reka mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza, mbifurize kugira impagarike n'ubugingo nshuti bakunzi mwamaze kwenda kuri subscribe kuri YouTube channel zacu hano naso zanyu abone basirika twizere ko mumeze neza. Reka twikurikize mu Burundi tubabwire ko Burundi bwongeye kohereza izindi ngabo mu gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Burundi buri kohereza izindi ngabo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo kugira ngo zongerere imbaraga izisanzwe ziri guhangana n'umutwe witwaje intwaro wa MRDP twirwane horo. Ndetse urubuga rwa SOS Media Burundi rwatangaje ko ngo ku mugoroba wa 14 Mata 2026 ku cyambu cya Rumonge kiri ku kiyaga cya Tanganyika hagaragaye ubwato bunini ndetse bw'igisirikare cy'u Burundi bagare bwitwaje abasirikare ndetse n'ibikoresho bitandukanye. Nkuko iyi nkuru yabitangaje kandi ubu bwato bwakomereje urugendo mu mujyi wa Baraka teritwari ya Fizi muri Kivu y'Amajyepfo. Gahunda ndetse hari nuko abasirikare baburimo bagomba kujya ku rugamba ndetse mu bice bitandukanye birimo Gakenke, Mikenke, Karingi ndetse Inamurima. Bivuga ko ingabo z'u Burundi ndetse iza RDC n'imitwe ya Wazalendo bishaka gufata komine ya Minembwe. Nigije kandi kingenzi cyane kigenzurwa na twirwaneho umutwe ndetse wavutse ufite intego kurinda ubwoko bw'abanyamurenge. Kugeza mu ntangiriro z'ukuboza 2025 u Burundi ndetse baga rufite ingabo zirenga 2020 muri Kivu y'Amajyepfo. Hari ndetse izatashye ubwo ihuriro rya Alliance Fleuve Congo rinabarizwamo M23 ryatangira gufata ibice bitandukanye byo muri teritwari ya Uvira birimo n'umujyi wa Uvira muri rusange. Amakuru kandi haturuka muri Kivu y'Amajyepfo havuga ko nyuma y'amezi agera kuri 6 ndetse narenga leta y'u Burundi ndetse ngo yisuganya hashize imisi itangiye ndetse ibikorwa byo gusubiza abasirikare ku rugamba kugira ngo bafate ibice ndetse bambuwe n'ibindi bishyashya bafata mu buzima busanzwe. Alliance Fleuve Congo M23 imaze ndetse kandi itangaza ko ngo ingabo za RDC z'u Burundi Wazalendo na FDL ndetse n'abacashoro batandukanye bikomeje kugabaha ibitero mu bice bitandukanye cyane byo muri Kivu y'Amajyepfo birimo Gakenke, Karingi ndetse na Habidengo. Hiriho ndetse rigaragaza ko leta RDC igamije kudobya ndetse ibiganiro by'amahoro biri kubera mu Busuwisi guhera kwa 13 ndetse Mata bigashimangira ndetse kwishaka gukomeza intambara. Alliance Fleuve Congo yamenye ko ishaka gukemura amakimbirane hari hagati yayo ndetse na leta ya RDC binyuze mu nzira za politike, ariko ko ngo mu gihe bushotoranyi bukomeje ko yo izakomeza kwirwana ndetse no kurwanira abasivile kujwe ko bagirwaho n'ingaruka z'ibitero. Mu kwezi kwa mbere mu mwaka 2025 nibwo M23 yafashe umujyi wa Goma. N'umujyi kandi wari urimo ingabo zitandukanye haba izo ku ruhande rwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, haba izo ku ruhande za twirwaneho ndetse nezo ku ruhande rwa M23. Mbese rwa ruvange rw'ingabo zitandukanye, gusa kibarwanaga nicyo cyari gitandukanye cyane ko M23 yashaka kurwana kuko umujyi wa Goma yawigarura, hanyuma leta ya Kongo ndetse n'izo Burundi zikarwana kuko bazasubiza M23 nyuma. Nibyanigiye kandi M23 yirukanye ingabo zirimo iza z'u Burundi cyangwa se FNDB ndetse n'ingabo z'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Muri izi ngabo kandi M23 yirukanye umujyi wa Goma harimo n'abacashuro batandukanye bavuye mu bice bitandukanye birimo bya Romania, China ndetse n'andi atandukanye. Gusa kugeza uyu munsi bamwe mu bakurikirana hafi by'intambara bavuga ko iri ariko se M23 ngo yaba yarigeze gukora kuba yaratangiye gusubiza bimwe mu bice yigaruriye. Gusa kandi tugarutse ku gihugu cy'u Burundi ngo ni kosa rikomeye cyane kuba igihugu cy'u Burundi kiri kohereza abarundi mu gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo, cyane ko ngo abarundi aribo bari kugenda bagerageza kurwanya cyangwa se no kwica bamwe mu basivile barimo muri za Mwenembwe ndetse n'ahandi hatandukanye. Ibintu M23 yo ibona nk'ibigendanye n'ibihabanye n'amasezerano y'agahenge cyangwa se n'amasezerano yo guhagarika intambara akomeje gusinyirwa mu Busuwisi, cyane ko aya masezerano yimure mu Busuwisi kubera ikibazo cy'intambara ikomeje kubera hari mu burasirazuba bwa hagati n'ibiganiro kandi biri kugirwamo uruhare na Qatar ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye. Gusa kugeza ubu abasengura bya politike bagaragaza ko ngo kugira ngo intambara ihagarare uko ngo bakemura ikibazo bagihera imizi uko cyatangiye ndetse nuko bagomba kugisoza. Nimujye kandi leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ikomeje gusinja Repubulika y'u Rwanda ko kuba ariyo isupportinga M23. Nimujye kandi bamwe mu bagize M23 bamwe bagaragaje ko ngo ibikomeje gusirwa u Rwanda ari ugushaka guharibika ndetse no gusiga icyasha u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga. Nimujye kandi mu bagiye mu biganiro mu Busuwisi kugeza uyu munsi ngo bitangazwa harimo abahuze muri leta ya Kinshasa ndetse kandi ibintu bishimangira yuko ngo M23 ariyo iri kugaragazwa yuko iri kurwanira ukuri. Nimujye kandi mu biyunze kuri M23 harimo kandi n'uwahoze ari perezida w'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo cyangwa se uwo Tshisekedi yasimbuye ari we Joseph Kabila Kabange, ndetse unakomeje guteza impagarara cyane ko yakatiwe igifungo cya burundu n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe na Leta Zunze Ubumwe za yakatiwe igihano cya burundu n'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo ashinjwa kuba ngo asupportinga umutwe wa M23. Namujye kandi we yatangaje ko mu byifuzo bye ngo nabo bifuza ko bagarura leta ya Kongo mu buzima busanzwe.
hanyuma kandi tukiri ku Burundi reka nakubwire ko witwa Ambasaderi Ntahiraja mu bari ku isonga ryo gutegura umugambi wo mu Burundi wo gutera u Rwanda. Ambasaderi w'u Burundi i Buruseli mu Bubiligi Terence Ntahiraja haravugwa ndetse mu bikorwa byo guhuza abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda baba muri kiriya gihugu ndetse mu mugambi wo guhosha intambara ku Rwanda. Ibyo uyu mugambi kandi byashyizwe ahabona n'umuryango wa Fodode ndetse ubiciye muri Minahazwe Pacifique ubuyobora. Hari ndetse mu kiganiro cyagarukaga ku iturika riheruka ndetse kwibasira ububiko bw'intwaro mu kigo cya gisirikare cya Kabase cyo mu mujyi wa Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi, ahasobanuye ko impamvu nyamukuru ndetse ngo zaba zaratumye habaho ngo iri turika. Nibyo kandi muri iki kiganiro ndetse kandi byahishuwe ko ngo kuva mu kubuza umwaka ushize hari amakamyo ndetse menshi yikoreye intwaro yagiye yinjira mu Burundi aturutse i Mombasa muri Kenya, ndetse hanyuma zimwe muri zo ntwaro ngo zamaga kugezwa mu Burundi zikajyanwa mu gihugu cya Tanzania. Nibyo kandi uyu Ninihazwe yavuze ko ngo no kwa gatanu w'icyumweru gishize hari amakamyo ndetse abarirwa muri 20 y'intwaro u Burundi bwinjije ndetse mbere yo kuzijyana mu kigo cya gisirikare muri Cap Mukoni. Nubwo kandi bigoye kumenya impamvu izo ntwaro ndetse ngo zigera mu Burundi ziciye muri Tanzania hanyuma zikongera kuhavanwa zijyanwa ku cyambu cya Tanga muri Tanzania, bisa naho ngo biri mu mugambi w'u Burundi ndetse ngo gushoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Nimeye kandi iyi mpirimbanyi yavuze ko iby'uyu mugambi bishimangirwa n'amakuru yizewe ngo yahawe abakozi ba ambasade y'u Burundi i Buruseli yuko Ambasaderi Ntahiraja mu nshingano ngo yahawe na Gitega harimo guhuza ibikorwa by'abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda baba mu Bubiligi. Yavuze kandi ko ngo uriya mu diplomate amaze igihe ndetse yakira kenshi abarwanya ubutegetsi bwa Kigali cyangwa se bw'u Rwanda bakaganira ndetse kandi bifungiranye ibintu baganira ntibijye ahagaragara. Andi makuru kandi avuga ko ngo Burundi bumaze igihe ndetse buha imyitozo abiganjemo imbonerakure, abarwanyi ba Wazalendo n'ubwoko bumwe ndetse butandukanye mu rwego rwo ko bategura ngo bazifashishwe mu mugambi wabwo wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda, nyuma yo kugaragaza ko ngo hari abasirikare bo mu bwoko bw'abatutsi bahoze mu ngabo za XFAB ndetse ngo batari bizerwa. Reka mitini hutana kubwira inkuru ivuga kandi Papa Leo wa 14 hikomye ibihangange bikomeje gutiza umurindi intambara ya Iran. Papa Leo wa 14 yakebuye abayobozi b'ibihugu ndetse bishyira hejuru bakiyita ibihangange, ababwira ko ngo bituma intambara irwanya muri Iran cyangwa se intambara ibera muri Iran idahoshoa cyangwa se ngitarangira. No butumwa Papa Leo wa 14 yatanze kwa gatandatu tariki 11 Mata 2026 mu mvugo kandi idahishura uwo yashaka kuvuga umushumba Kiliziya Gatolika ku isi. Papa Leo wa 14 yikomye abayobozi bumva ko ari abanyembaraga kandi ngo batajya bibeshya mu myanzuro bafata. Ibi yabigarutse mu isengesho yayoboye muri Bazilika yitiriwe Mutagatifu Petero, ubwo umunsi ku wundi aba ndetse kandi abahagarariye Iran ndetse na Amerika bari mu biganiro by'amahoro muri Pakistan. Ibiganiro kandi kugeza umunsi bitatanze umusaruro namba. Yerekanye kandi ko ubwiwo ndetse no kwiyumva kw'abayobozi bikomeje kubangamira ibiganiro by'amahoro byo guhosha intambara ya Iran. Nimuje kandi ministeri w'intambara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa Pete Hegseth we ni kenshi yakunze kuvuga ko Amerika nk'igihugu kigendera ku ndangagaciro za gikirisitu izashoza intambara ku banzi bayo ndetse ikabakubita itabariye. Papa Leo wa 14 kandi avuga ko Imana idashyigikira intambara cyangwa se ngo abarasi ibisasu ku bandi. Avuga kandi ko ari ugusenga kugira ngo haboneke amahoro, dore ko ngo ari bwo buryo bwo kwirukana sekibi ndetse uri mu bantu, ndetse kandi bakazaba mw'isi iticisha inkota drone cyangwa se inyungu za bamwe. Chuti bakunzi b'amakuru tubagezaho gatanu kandi nadusoreje inkuru twabateguriye zo kuri uyu munsi. Na makuru turashimira ko mwayakurikiye, na makuru turashimira ko mwayakurikiye. Hagati aho batarakanda subscribe hari ibintu byinshi muhomba, nicyo mpamvu mbabwira ngo mubanze mukande subscribe. Amakuru yacu muzajya mu mambiri mubo ageraho. Ndabashimiye.